Na eno anwumre my narration no kakra. E dey opportunity ye. Na me ni ho. Okay. Me ko fie ni won mu na e frɛ me. Okay. Ese ya bo ma do achu. Ekunu. Ti me ese me fa atade ahye aba. Ti lucky me baba ko te da de e wo no. Ena ono so ya frɛ no. Ena o de me bae. Ti me bae no mo de ne ko hospital. Ti e wo ho no ma na. Omo ka se wa anyu. Na almost all year, you know, the now original one say or say takum menku tago say I want to use your pemua o kan fukotokuro uso mu apɛ se kan yi de na dobeye de atakodwo kan yi ohia ɛna ehia na sabi epushu ma yade a wonye nanso eke pro papa na be so suma sika jaina sika kasa wo hianya din abusia sabi yakoda ya ante asempa ye dasole no ya ante asempa ye se yenua bai fefefe akonoi a sabi odamachi kama ene wato na nanom ewo sabi asaman do na akoba ne sai ye se yenua bai sabi eye ne boyfriend ne boyfriend no yenua ba ngasa kra wa wo ba akona da wa wo ba akoda da kire se ne ba no ekra esha ne ba ne no ba bia o 5 years kra ne ba ne de enyanyan sabi enye ne ba mo ne wo ye no na akuno ba mo ne wo ye de ewo ho but where ne boyfriend as see an hwe ne ye de ehyehyehye ho adentia boy no si yenua ba echiti ewo no so ntino on ti ase oni enua bai akasa ewo kwan bebre so yenua ba ne se ono de obeya ano be de obeye na am se abrante no so no na oye eye oposini oye policini na am se kumase ena asemwi esiye na ara huye pa se sabi obi abaya kama sei na wose sabi wo mpewa enka we so de kana ha no sei na akotwetwuo akunu Ghana na won Ghana no me kire made saa selesele queen fo we mu no wo ye bema enkofa no fo wakoma nkudi akire wo ye bema pa wo ye young guy saa selesele queen fo we mu no enkofa no fo wakoma nkudi akire ko one SAKAWA for boys no asai saa ma we mu SAKAWA for boys no wo mo edisa wo musika no asai e ma we mu ena sabi empanyimfo no bi mu soso edo musika no asai ma we mu enti wo wadwemu no se ebia wo de okwoti mu na edene wo ya young boy wawe 23 gangan gole mu tu nim se wo da wo na atimi di no ema ne kan because na ma we mu omo wo mema sabi omko omo ye Mr. Otria omko jiska ewo mu ena omo wo mema sabi omo ye Mr. Odi fo so wo enti wo ti Ghana now young guy metumfo da bia mu ntie wakodi nkwase asem ko boni pani to ten agene nkwa afiri ne nsem wagene nkwa afiri ne nsem anya wo na wo no ba wiase nti sidan se wutim ko bonu tuo odo love enti no wakuno na ema no so muntie saa akohwibra na ewo mumu no akohwibra na ewo saa young girls ne mu na mudi enyin eba tena saa o man ne mu no ena ekunkum basabasa no o ye nua ba nkwasewu a akowu nkwasewu a ye nua ba kama akogina wakowu agya oba ho edeba na kote be yew edeba ade na kote bebre be yew nti ade ta Ghana for you to ma no mutimi tira kote ba ko mani abre pao Ghana for young girls na ade ta mutimi tira kote ba ko diwa enso because of say challenges ewom sika kwakofa boy ni timi ma ni sika na sabio wakofa panyini mpo panyini na ema usika so a enso abuoi wakofa panyini na ema usika so enso abuoi adenti na sabi kote baako ansomo ekuwei eka ungu sa ankwase wowe yo kanya de bo sa ankwase wowe bara sa we ya wakwakwo wi enkwase wo ene anu abe wakwakwo wo adenti na adwempanye ne mekasa because ye ka sabi kote wo no wakwakwo wo na posi ni no
ese ye nua ba echiti won so na woni ye nua ba ehia ye na ye nua ba eye witness for omo a omoni say ehu ye no e na omudi ka di ho adanse no e kire se nua ba yi ebetena ase anam se boy ne baaye woni boy ne yi so a hwe asa me kra police ni awia abo ne kote abre ye kwara me kodiu na oto abo wa hyehye ye kwara me kwado again se da bi because osika swa ada me pekote amu oden na wo me ma obedi mi o abrante me time so me kwa me rounds slay queen life na Ghana for guests so mo do mo sabe ye adwuma omo mpe Ghana for young girls omo si no omo si so no so mo do mo sa pa be ye adwuma de bem to mo fo mu ntie on kwase wu a oba kama wo da ho akwakuwo gone too soon 27 years wo wu sa kwase wo we ya bo to ma kwako 5 etuo 10 chese akwana nkasa no wo ha oya obi any feelings bi a na wonu mu na sa no ma we nyina da bia me kasa we ansa na sabi abo bi beka wo na firi ntumam tenie pa ansa na abo bi beka wo no na efiri wontumam because sa no ma we say no obeka san na ebi kura na den sa me kura me kasa obi wo oba ya busuam akona te be wura boy nim se boy nim oba ne tuonku no kwa me kasa obi wo oba na busuam o akona te abe wura boy nim se kwara ko bonu tuo na kuno nti wo ba ma no so akobo sa tuo we se bi so bi ye wa so timi nya wo bi se obi kasa gu wasum se kodi boni we na da ache no wo benu ho ukodem for life ukodemo aye so ku obai ato atwene kwa ye duru hospital no wanye o se wanka no mpo wawukọ oya oba na tiviase ne na wo Ghana hwe mo lesa hookup slay queen sa ne wano ena adwuma ni Ghana no wa bra sabi botimi de wonsa akoye adwuma nti sabi ntu obi be ye hookup na wo tra ka mu mpo ni panako hotel wo nsuro no ha Ghana youngest omo akuduro bi a medwuma menti ase botwe hye oba no ne onimu wo wonhia wo da wonkasa ho da na adra koda hotel no akudi no we a boy na wo Ghana adwempan me ka kire wo mefa se otirimu da se girl na ne te no nkwa na di no ene wo for oba wo Ghana yemfa yakoma nko wo for oba e wo Ghana na yemfa yakoma enkodi akire nyesa obeye de enu abemen oyeye bi oye bema na akofo ba Ghana because girls na omugu Ghana no kotie ba akon so omo kotie ba akọ enso omo na we enu aba no wu nkwase wo kire se bi so tena ma kotie ba akon nti no ye be kun free wiase na se amanfo bebre ebe ye dai ebe twusoloku e wo yiase a wo nkwase wo o se ye enu abai ne wo fefefe o ye oba kama but nne no mfotie na ekodine nam mfotie ekwa kodine nam wawu nkwase ewuo akwonso di nkwase asem okodem nkwase adem yekotritire nkwase treatment na ne nyina chi no obepia ba o abrante ne bepia ba wo pie ba waku awie nti ne no wo ye oba na ate Ghana mo adwene mu na ho na munya akotidie bebrebe no unya bema ba akọ na sabi sika kakra no bema wo mpo a mo ni nso ma woni enso na SAKAWA for boys no no mo ho ye mahi e o my Ghana SAKAWA for boys no SAKAWA for boys no ka wo bi na girls wo mu nyina suban ababaye basa no SAKAWA for boys no ene mpanyimfo no bi e ka wo na sa girls wo mu suban abaye basa no because wono woto wono no sika no onya no kwa on sika no won kobre no onya nti onya oba bi se ya no spend gu no so ena wono no won fa sa boys mo fa ma anya hwe sa boys mo fa ma anya hwe to do ba ku me no spend gu so wi a eno ano no because no answer SAKAWA ni boy no e be spend sika wo so no make say wo ba no say onya otwa so nwi ba ku krompo a obetina akwa jiska back o your young girl SAKAWA ni enya otwa so nwi ba ku mpo a obenya ni ska back na police ni na onya SAKAWA ni no ono otua ska na ema o police ni na ono onya SAKAWA ni no otua ska no kwa ema biem akwa kwa say we invest o dan mu wo discount dan mu a unwie dan fa ma renter ska na ema back anu ti police no ya obi ena ba ni mu no de ko di sa nkwasesem no tabusua isa rewo sema abeto e okumase abonte so ntu ne wo your girl na oti kumase a anate akra oti sunyan a ma woni na ho
na munya kote a mosesa boso no e wo man Ghana mu no obi ba akoda nkunkyire oba ba akoda nkunkyire o sole akọ efie no e kwa so betro hia no kwa so a asa akwa kudi no aden Ghana for ma no guess na musiso he na mudi wiase ko all the way na say amanfo kukum rough we ai na me boy akofo ba from kuno we am girl akofo be ma kuno kwasasem sa na ekoso e wo my Ghana ti we na busuafo betwa jaadwo na busuafo betwa jaadwo o mbe su adentia ye de hia wu wa abra wo nam wo di kote rough no na busuafo tunufo antie na kofo be ma we e kira be ma we e na be ma we kira be ma we service police ni obaya ankofo be ma bia ko mo no sa atu no okunu nkwase kum kwa tebusua ene mo fa we nya futusem e ma mo ho se wo ye oba na TV ase a de we ase si ko no eni bre ene ahoya e wo wiase ma wani enye de enda ho se aboa wo me ka vo tap sen e da ma tap edwuma die ko ma so yasene a person se niska e fira mo no ne e ko Ghana kwanda tap na me ka vo da ma first time na use app na promo code abehia e AdwenepaHene no aboa gumbenya discount kama nyame nhira won to kwanem ne obedie ne obehye empire feeder nyangopon emfa ye nua bayi ne kra ensie eyie na anu eden ebusua de won bia no AdwenepaHeneTv BeckyTv ebeka bom ne asan ete apro ebe follow eye case ne peace out AdwenepaHene otwa supre kwabrafo waye kwa bibrim han bafo otwa burumu wode putupuriye buraburu ma mansan wo fufuo tom tibi